This is the town, this is the cup, and this is the hope. Of these three, the most important one is the food, because the food represents your program, your defeat. And so in the act of putting Peter Studies, thank you very much for waiting. I know medyo basi mayawat kita magtindug, gusto ko magpangayo kang dispensa. But we wanted to honor you just like any other parents of the graduating students of 2024 of the University of Antique. And personally, gusto ko gid magpasalamat kaninyo. Malisud magpa-graduate kang bata sa kolehiyo. Duro man ako nga mga ginikanan nga mga istorya, and we talk about ang problema, may dya lang ako nga mapatapos ko bala, sir, ang bata ko nga dya, hay ako nagalimod lang ka isda. Si nanay ko, kauna, nagalimod kang isda. I remember when I was 4 years old or 5 years old, together with my sister, who is now a doctor of medicine, nagabaligya kami kang cellophane, kang kamatis, kang sibuyas, sa may merkado, hay si nanay dyan nagabaligya kang isda sa merkado. Higad na kami. Lang third year, si nanay, hasta nga grade 4. Pero napaeskwela na kami bisan nabakwan ka si tatay kag si nanay. Kag kami nga bata, nag-eskwela. Hay nadumduman ko gid hambal ni tatay kag ni nanay. Wara kami ti lupa nga Go and hug your parents. Kanami ka feeling, di bala? Nga ginpahibik si tatay kag si nanay tungod sa kalipay. Tungod nga proud tanda kaninyo. And let that always be the case. Of you. Kuon ka mga nanay natun, sa tuod, bisan indi niyo kami madumduman, basta mag-eskwela lang kami. Kung sa tuod lang, we also want to be remembered, especially kung magmalaum run gid kita. Tandaan niyo, wherever you go, always remember your parents. We give you our blessings in the University of Antique. Sa mga ginikanan, salamat gid nga nangin kabahin kami. Exit here.